Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Сирӗнпе студире Александр Магарин. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсем Раҫҫей шайӗнчи Олимпиада ҫӗнтерӳҫӗсене хатӗрленӗ. Республикӑри хастар вӗрентекенсемпе Олег Николаев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри мӗнпур социаллӑ объектсенче ӑшӑ пулмалла. Паянтан вара пурӑнмалли ҫуртсене хутма пуҫларӗҫ. Савӑнӑҫа та, хуйха-суйха та вӗсем пӗрле пайлаҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗ 30 ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗ. Вӗрентекенсен кунне юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 100 ытла ҫӗршывра паллӑ тӑваҫҫӗ. Вулама, ҫырма, хутлама, пайлама, хушма кӑларма тата ытти нумай ӗҫе вӗрентекенсем паян салам тата тав сӑмахӗсене вӗсенчен кашниех тивӗҫрӗ. Пӗлтӗрпе кӑҫал Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсенче мала тухнӑ хастарсен вӗрентекенӗсене вара республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй тӗл пулса саламларӗ. Хальхи вӑхӑтра учителӗн ачасене вӗрентнипе танах тӗрлӗ кружок ертсе пымалла, конференцисене, конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнма хатӗрлемелле. Ку залта пуҫтарӑннисем ҫитӗнекен ӑрӑва паха пӗлӳ, пурнӑҫ хаклавӗсене вӗрентсе пынипе танах ачасен пултарулӑхне туптаса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Хаклӑ вӗрентекенсем, сире паянхи уяв ячӗпе чунтан чӗререн саламлап. Пурнӑҫра ырӑ-сывлӑх, телей тата ман шутпа чӑн хакли сирӗн вӗренекенсем малалла та ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем туса пырса пыччӑр. Ман шутпа сирӗншӗн вӑл чӑн-чӑн пысӑк савӑнӑҫ, чӑн-чӑн пысӑк мухтанмалли япала пурнӑҫра. Паллах, хӑвӑрӑн та ҫемьесенче ырлӑх-сывлӑх та, телей тата килти ӑшӑлӑх туйӑмӗ яланах пурӑнччӑр. Владимир Матюшкин Шупашкара Патӑрьел районӗнчен ҫитнӗ. Аслӑ Арапуҫӗнче вӑл физкультурӑпа ОБЖ предмечӗсене вӗрентет. Унӑн вӗренекенӗсем те кунта пуҫтарӑннӑ ытти учительсенни пекех Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Ӗҫленине хаклани, пире хисеп туни питӗ малалла ӗҫлеме пире, малалла ӗҫлеме пире вӑй парать, хавхалантарать. Мал ӗмӗтпе шкулта вӑй хуракансем мӗн кирлине ҫӗннине алла илсе ачасене вӗренӳре пама васкаҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи предмет олимпиадисенче Чӑваш Енре вӗренекенсем юлашки ҫулсенче лайӑх кӑтартусемпе палӑраҫҫӗ. Ҫакӑ, паллах, вӗрентекенсен ырми-канми тӑрӑшнин витӗмӗнчен чылай килет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин. Республикӑра хӑйсен ӗҫне юратакан, профессине чунтан парӑннӑ ҫынсем чӑнах та сахал мар. Вӗсен шутне Шупашкар хулинчи 48-мӗш шкулта вӗрентекен Лидия Власова та кӗрет. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӑл 44 ҫул тӑрӑшать. Лидия Васильевна 48-мӗш шкулӑн иккӗмӗш корпусӗнче ӗҫлет. Кунта вӑл 1988 ҫултанпа вӑй хурать. Пӗрремӗш тата тӑваттӑмӗш классене вӗрентет. Шӑпӑрлансем пурте тӑваттӑ тата пилӗк паллӑсемпе кӑна вӗреннине калать Лидия Власова. Ҫапах та хальхи ачасем малтанхисенчен чылай уйрӑлса тӑраҫҫӗ-мӗн. Кӗнекесене ытлашши вуласшӑнах мар. Вот хамӑрӑн кирлӗ япалине вулатпӑр, а так вот библиотекӑна ҫӳретпӗр, конечно, ҫӳреҫҫӗ, но ҫав тери малтанхи пекех вот вулав урокӗсенче тоже вот малтанхи пек вот ӗлӗк тухнӑ мӗн ҫырнӑ ҫавӑн пек каласа кӑтартатчӗҫ. А халь вот кӑштах кӗскен калаҫҫӗ те все ҫитнӗ теҫҫӗ. Шкулта ӗҫлекенӗн чи малтан ачасене юратма пӗлмелле. Класри кашни вӗренекен маншӑн хамӑн пепке евӗр, тет сумлӑ вӗрентекен. 40 ҫул ытла шкулта ӗҫлекен Лидия Васильевна Элӗк районӗнчи Ҫирӗккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Мӑн Вылӑ ялӗнчи шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Вӗрентекен пулма ачаранпах ӗмӗтленнӗ. Пӗрремӗш класра вӗрентнӗ Екатерина Трофимовна тата класс ертӳҫи пулнӑ Анатолий Федорович ҫак ҫула суйлама пысӑк витӗм кӳнӗ, аса илет Лидия Васильевна. Тӑватӑ ҫул пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн 1977 ҫулта ҫамрӑк вӗрентекене Хӗрлӗ Чутайри Яманкасси шкулне ӗҫлеме яраҫҫӗ. Кунта ҫывӑхри Кушлавӑш, Чурпай ачисем те ҫӳренӗ ӑс пухма. Шкула анчах килнӗ 19 ҫулти пикене пӗрремӗш класс шанса параҫҫӗ. Хам та питӗ хӑраттӑмччӗ, мӗнле калас ӗнтӗ, все-таки пӗрремӗш класс, пӗрремӗш хут ӗҫлеме пуҫлатӑп. Чӑнах та 20 ача лараҫҫӗ, сан ҫине пӑхаҫҫӗ. Ну, ман наставница питӗ лайӑх юнашар класра ӗҫленӗ, ҫав шкулта ӗҫленӗ наставница пулса. Вӑл мана. Чӑнах та питӗ нумай вӗрентрӗ, кӑтартрӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек тесе чӑнах та эп унран нумай вӗренсе юлтӑм. Пӗрремӗш класри 20 ача йышӗнче Чӑваш Енӗн пулас пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулнӑ. Вӑл литература вулавӗнче хастар пулнӑ. Кашни ача хӑй вуланӑ кӗнекене класс умӗнче тухса каласа кӑтартнӑ. Ку ӗҫе йӗркелеме пуҫламӑш класри Олега шанса панӑ. Олег Николаев вӑл та ыттисенчен уйрӑлса та тӑратчӗ. Математикӑсемпе задачӑсене питӗ вӑйлӑ шутлатчӗ. Унтанпа миҫе пӗрремӗш класс пулман-ши, миҫе ачана вӗрентмен-ши? Ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫлесе Лидия Васильевна тав ҫырӑвӗсемшӗн те, хисеплӗ ятшӑн та ҫунман. Маншӑн чи пӗлтерӗшли – хам вӗрентнӗ ачасем, вӗсен ҫитӗнӗвӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ. Ку маншӑн чи пысӑк чыс, тет Лидия Васильевна. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Тата тепӗр чӑн-чӑн вӗрентекенпе те паллашрӑмӑр эпир паян. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкула ҫитсе килчӗ. Татьяна Якунина хӑй ӗҫӗнче яланах ҫӗнӗлӗхсем усӑ курма тӑрӑшакан педагог 2018-мӗш ҫулта республикӑра ҫуллен ирттерекен ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса хутшӑнса хулари ҫӗнтерӳҫӗ те пулнӑ. Вырӑс чӗлхин вӑрттӑнлӑхӗсене вӗренекен чунӗ патне ҫитерме тӑрӑшакан Татьяна Якунина ачасемпе 20-мӗш ҫул ӗҫлет. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн тӳрех Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Унтанпа вӑхӑт пӗр сисӗнми иртрӗ тет. Для меня профессия учителя. Маншӑн вӗрентекен ӗҫӗ вӑл професси ҫеҫ мар, кӑшт ытларах та. Эпӗ хама телейлӗ туятӑп шкулта, хам пурнӑҫлакан ӗҫе чунтан юрататӑп. Ачасене тӳрӗ те ырӑ кӑмӑллӑ, ҫивӗч ӑслӑ-тӑнлӑ, анлӑ тавракурӑмлӑ ҫынсем тӑвасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Вӗренекенсемпе пӗр хум ҫинче пулсан ӑнӑҫу пулатех. Вӑхӑт таппипе утаканскер Татьяна Якунина яланах ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ курма тӑрӑшать. Пуҫарулӑхне кура шкул ӳсӗмӗсем те курӑмлӑ. Олимпиадӑсемпе ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвӗсенче унӑн вӗренекенӗсем малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ахальтен мар 2018-мӗш ҫулта Татьяна Якунина республикӑри чи лайӑх пилӗк вӗренекен йышне лекнӗ. Кӑҫал вара ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Раҫҫей Президенчӗн премине панӑ ӑна. Татьяна Владимировна обществӑлла ӗҫте те питӗ хастар. Вӑл хулари вырӑс чӗлхипе литератури вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫи. Яланах шыравра унӑн шкулти пурнӑҫӗ вӗресе кӑна тӑрать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗсемшӗн те, ӗҫтешӗсемшӗн те питӗ пысӑк авторитет. Татьяна Якунина ачасемшӗн вӗрентекен ҫеҫ мар, чи ҫывӑх юлташ та, иккӗмӗш анне те. Вӗрентекен ҫӑмӑл мар ҫулне суйласа илнишӗн пӗрре те иккӗленместӗп. Тепӗр хут ҫуралса алла професси илме тивсен те ҫак ҫулах суйлаттӑм тет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Тӗрлӗ шайри вӗрентекенсем ҫак кунсенче пӗр йышпа пуҫтарӑнчӗҫ. Учитель тата воспитатель кунӗсене профессипе техника вӗрентӗвӗн тытӑмӗ йӗркеленӗренпе 80 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Унтан манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева хыпарлать. Паян техникумсемпе колледжсенче заводсенчен кая мар стансем пулмалла теҫҫӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗнче вӗренекенсем тата вӗсен вӗрентекенӗсем. Ҫавӑнтах компьютерпа ӗҫлекен техникӑпа тунӑ пайсене кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне WorldSkills ӑмӑртусенче пӗрмай тӗрӗслесе тӑнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне вара ытларах хӑйсен ӗҫне пуҫарас шутлӑ ҫамрӑксем килеҫҫӗ-мӗн. Юлашки ҫулсенче утарҫӑ пулас текенсем йышланнӑ. Канашри педагогика колледжӗнче вара иртнине асра тытмаллине манмаҫҫӗ. Шӑхранти вӗрентекенсен семинарийӗнчен пуҫланнӑ колледжра акӑ Иван Яковлев парнеленӗ кӗнекесем чӑн-чӑн мул. Кун пек историллӗ литература кунта сахал мар. Чӑваш Енре професси тата техника вӗрентӗвӗ йӗркеленӗренпе 80 ҫул ҫитнине халалланӑ пӗчӗк курав тытӑм ӗҫ-хӗлне пӗтӗмӗшле уҫӑмлатать. Техникумсемпе колледжсем иртнине асра тытса паянхи ҫӗнӗлӗхсене ӑша хываҫҫӗ. Колледж вӗрентекенӗсемпе мастерсемпе пӗрлех уява шкулти вӗрентекенсемпе ача садӗнче ӗҫлекенсем те пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене учитель тата воспитатель кунӗсемпе саламларӗҫ. Паянхи учителӗн юратма пӗлмелле. Хӑйӗн ӗҫне, ачисене, ашшӗ-амӑшӗсене. Мӗншӗн тесен юратусӑр ним те тӑваймастӑн. Ҫак ӗҫе юратмастӑн пулсан, ман шутпа, шкултан тухса каймалла, улӑштармалла ӗҫе. Пирӗн ачасем хальхисем, вӗсем сӗре юрату патне туртӑнаҫҫӗ. Вӗсене юрату ҫитмест. Компьютер ӑшне, телевизор ӑшне. Хӗрсе кайнипе лайӑх ҫын тӑваймастӑн. Ҫавӑнпа ачасене юратсан вӗсем те пире хӑйсен юратуне кӑтартаҫҫӗ, пирӗн хыҫҫӑн пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи учитель вӑл ҫӗнӗлӗхпе пуян пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн ачасем вӗсем питӗ хӑвӑрт малалла каяҫҫӗ. Пирӗн вӗсенчен юлма юрамасть. Шӑпах малалла ӑнтӑлакан вӗрентекенсене уявра тӗрлӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева республикӑри ачасене ӑслӑ та пуян тавракурӑмлӑ ҫитӗнтерме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ҫак ӗҫре уйрӑмах палӑрнӑ шкулсем вара Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫрӗҫ. Ҫак наградӑна пирӗн пӗтӗм шкул коллективӗ тивӗҫнӗ тесе шутлатӑп хам шутпа. Мӗншӗн тесен кашни учитель ҫак наградӑна хӑйӗн тумламне тумланнӑ, тумлатнӑ. Пирӗн ачасем олимпиадӑра ҫӗнтерӳҫӗсем темиҫе раз пулса тухрӗҫ. Соревнованисенче, конкурссенче питӗ юратаҫҫӗ хутшӑнма. Школ валли ҫӗнтерӳсем илсе килеҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн питӗ техника кружокӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пӗринчен вӑл робототехника кружокӗ. Ҫак грантпа илнӗ укҫана робототехникӑна аталантарма укҫине усӑ курасшӑн. Ҫак укҫапа эпир роботсем илесшӗн. Пирӗн шкулта роботсем пур ӗнтӗ, анчах та 15-17 ҫулхи ачасем валли ҫителӗксӗр. Кирек мӗнле должноҫа ҫитсен те вун-вун ҫул каялла шкул пӗтернӗ пулин те сцена ҫине тухакансем хӑйсен вӗрентекенӗсене, вӗсен сӑмахӗсене аса илчӗҫ. Учительсем вара вӗренекенсен ҫитӗнӗвӗсем вӗсемшӗн хаклав та, тав туни те терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Енри ача сачӗсене, шкулсене, больницӑсене тата ытти социаллӑ учрежденисене ӑшӑ ҫитрӗ. Пурӑнмалли ҫуртсене те хутма пуҫланӑ. Шупашкарта калӑпӑр паян ӑшӑ памалла. Кун пирки республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтерчӗ. 3-4 кунра пурне те ӑшӑпа тивӗҫтермелле. Шел пулин те, лару-тӑру пур ҫӗрте те лайӑх теме ҫук. Улатӑрта социаллӑ объектсенче лару-тӑру йывӑр. Сенкер ҫулӑмшӑн парӑмсем пысӑк пулнӑран ҫак хӑтлӑхпа тивӗҫтерекен компанисен счечӗсене хупса хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ыйтӑва ҫак кунсенче татса пама шантарчӗ. Йышӑннӑ йӗрке тӑрӑх сывлӑш температури 8 градусран чаксан нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшӑ памалла. Лару-тӑрӑва шута илсе чылай управляющи компани сивӗтесси кӗтмесӗрех ҫынсене хӑтлӑхпа тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ чир-чӗртен сыхланма та пулӑшмалла. Чӑваш Ен строительство министрӗ Александр Героев пӗлтернӗ тӑрӑх, 4 пине яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта хутма пуҫламалла. Хальлӗхе ку ӗҫе 29% пурнӑҫланӑ. Регина Кубайкина, Юрий Марков, Республика. Олег Николаев ирттернӗ канашлура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту кӑшӑллӑ вируса сарӑлма чарассипе ҫыхӑннӑ. Хӑш-пӗр регионсенче ку тӗлӗшпе лару-тӑру самай ҫивӗчленнӗ иккен. Чӑваш Енре иртнӗ эрнере чирлекенсен шучӗ пӗр шайра тӑнӑ талӑкне 24-27 ҫыннӑн амак пуррине ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пурпӗрех пурне те сыхлӑх пирки аса илтерчӗ. Районсемпе хула ертӳҫисене уйрӑмах тимлӗ пулма чӗнсе каларӗ. Аякран килекен ҫынсене асӑрхаса тӑмалла. Чир-чӗр сӗмӗ пулсан вӗсене ҫийӗнчех хистесех тухтӑрсем патне ямалла. Вара инфекцие вӑхӑтра тупса палӑртма, унӑн ҫулне пӳлме май килӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов кӑшӑллӑ вируса тупса палӑртма пулӑшакан тестсем халӗ малтанхи тапхӑртинчен чылай ытларах пулнине каларӗ. Чирлисен шучӗ вара чакса пырать, ку паллах савӑнтарать. Ҫапах та халӑх ҫинче маскӑпа ҫӳрессине, алӑсене тӑтӑшах ятарлӑ шӗвекпе ҫуса тасатмаллине манса каймалла мар. Шкулсенче те ку йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ачасене маскӑпа ҫӳреме никам та хистемест паллах. Анчах вӗренӳ ҫурчӗсенче ятарлӑ йӗрке пур. Шкула кӗрекен кашни ҫыннӑн ӳт-пӳ температурине виҫмелле, ачасен вара пӳлӗмрен пӳлӗме куҫса ҫӳремелле мар. Республикӑри темиҫе шкула уйрӑм классене карантина хупнӑ. Халӗ шкул ачисене дистанци мелӗпе вӗрентме пуҫласси пирки сӑмах тухнӑ. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ вӗрентӳ министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева кун пирки ҫапла каларӗ. Вӗрентӳ йӗркипе кӗрхи каникул чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланмалла. Канӑва маларах пуҫлама хальлӗхе нимӗнле сӑлтав та ҫук. Ҫапах та кану кунӗсене пӗрре вырӑнне, тен, икӗ эрнене тӑсма тивӗ. Анчах та ку кӑшӑллӑ вируспа мар, ачасене шӑнса пӑсӑласран сыхлассипе ҫыхӑннӑ. Малашне республика Пуҫлӑхне канаш парса тӑракан уйрӑм ҫынсем пулмӗҫ. Вӗсен вырӑнне общество канашӗ йӗркелӗҫ. Ку чылай тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пулӑшмалла, терӗ Олег Николаев суйлав кампанийӗ иртнӗ вӑхӑтра хӑйне пулӑшса пынӑ халӑх штабӗн пайташӗсемпе тӗл пулнӑ май. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗн кандидачӗн социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантармалли суйлав умӗнхи программипе суйлавҫӑсене паллаштарнӑшӑн тав турӗ. Ҫав документ суйлав хыҫҫӑнах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ӗҫ программи пулса тӑнине, унӑн никӗсне федераци наци тата Чӑваш Енӗн регион проекчӗсене, федераципе республикӑн патшалӑх программисене, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма йышӑннӑ ытти документа хывнине палӑртрӗ. Тӗл пулӑва пуҫтарӑннисене вӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн хутшӑнма хушрӗ. Республика умӗнчи тӗллевсене вырӑнсенче пурнӑҫа мӗнлерех кӗртнине, муниципалитетсенчи лару-тӑрӑва, социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри ыйтусене, ҫынсен шухӑшне манӑн тӗрлӗ ҫӑлкуҫран информаци илсе пӗлсе тӑмалла. Ҫавӑнпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче общество канашне йӗркелеме сӗнетӗп, терӗ Олег Николаев. Ун ҫинчен ҫитес кунсенчех йышӑну кӑларассине пӗлтерчӗ вӑл. Раҫҫейри хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленнӗренпе 30 ҫул ҫитрӗ. Ҫутҫанталӑк хӗрарӑма черчен чунлӑ тунӑ паллах. Вӗсем кил-ҫурта хӑтлӑх илем кӳмелле теме хӑнӑхнӑ эпир. Хӗрарӑмсем вара арҫынсемпе танах йывӑр ӗҫре те тӑрӑшаҫҫӗ, тӗрлӗ енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Малаллахи сӑмахӑмӑр шӑпах ҫакнашкал пикесем ҫинчен. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, тин ҫеҫ мӑшӑрланнисене, эрех-сӑра серепине лекнисене пулӑшассипе, сусӑрсен сывлӑхне ҫирӗплетессипе пур тытӑмра та ӗҫлет хӗрарӑмсен канашӗ. Вӗсем тӗрлӗ усӑллӑ проектсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Республикӑри 5 хулара тата 21 районта хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн вырӑнти уйрӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене маттур та хастар ӗҫленӗшӗн Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева саламларӗ. Хӑй те ҫак пӗрлешӗве кӗме кӑмӑл тунине пӗлтерчӗ. Раҫҫейри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Екатерина Лахова Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи лайӑххисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ҫаврӑнӑҫуллӑ пултаруллӑ пикесене Раҫҫей хӗрарӑмӗсен союзӗн медалӗпе капӑр тутӑрпа хавхалантарчӗҫ. Ҫав йышра Етӗрне районӗнчи Ирина Облинова та пулчӗ. Вӗсем амӑшӗн кунӗ тӗлне йӗркелекен республика шайӗнчи марафона халех хатӗрленме пуҫланӑ. Культура керменӗнче шкулта вӗренекенсемпе пӗрле курав йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи хӗрарӑмсене хавхалантарас тӗллевпе фестиваль ирттересшӗн. Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмсен кунӗ 15-мӗш октябрӗнче уявлаҫҫӗ. Ҫав уява эпир кашни ҫулах туса пыратпӑр. Фестивальсем ирттеретпӗр. Тӗрлӗ отрасльте ӗҫлекен хӗрарӑмсене, обществӑра активлӑ ӗҫлекен хӗрарӑмсене чыслатпӑр ҫак фестивальсенче. Кӑҫал эпир ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен хӗрарӑмсене чыслама шутланӑччӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе 15-мӗш октябрьччен эпир куҫӑмсӑр майпа ирттересшӗн. Раҫҫейри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн тытӑмӗнче халӗ ҫамрӑксен палати ӗҫлет. Унӑн пӗрремӗш форумне Чӑваш Енри Алена Кошева хутшӑннӑ. Малашне те ҫак юхӑмра ӗҫлесшӗн пике. Регина Кубайкина, Юрий Марков, Республика. Ҫак ырӑ хыпарпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тӗплӗ пуличчен.